Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah Ta'ala fi Kitabil Azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini kita sepatutnya mengucapkan rasa syukur, memuji Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala atas nikmat menemukan bulan Ramadan sebaik-baik bulan Allah berikan kepada kita untuk kita memperbaiki diri kita, memenuhi potensi diri kita dan menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sekalian, saya rasa feeling agak bercampuran. We have mixed feelings about coming into this year punya Ramadan. Dan saya rasa ada beberapa perasaan yang bermain di benak fikiran kita, di hati kita. Antara perasaan yang pertama, saya rasa kita rasa gembira atas kehadiran bulan Ramadan, kerana menemukan bulan Ramadan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan kita bergembira seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bergembira, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menggembirakan sahabatnya dengan kabar tentang kehadirannya bulan Ramadan. Kata Ibn Rajab dalam kitabnya Lataif Al-Ma'arif, wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yubshir ashabahu biqudumi Ramadan, iaitu sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan berita gembira kepada para sahabatnya dengan ketibaan bulan Ramadan. Jadi kita patut bergembira seperti mana gembiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana gembiranya para sahabat radhiyallahu alaihim. Namun dalam masa yang sama juga, mungkin Ramadan pada kali ini, pada situasi dan konteks dunia pada hari ini, kita juga merasakan sedih. Kerana apa yang berlaku di beberapa tempat, khususnya di Timur Tengah, di Gaza, di Palestin. Kita lihat penderitaan berlaku di tempat yang suci tersebut, di Baitul Maqdis, di Gaza. Manusia ditindas, dan kita patut merasa sedih. Manusia yang tidak berdosa, anak-anak yang tidak berdosa, kaum wanita, kaum duafa yang jiwa mereka, fizik mereka diseksa dan ditindas. Dan kita sebagai seorang Muslim patut merasa sedih atas penderitaan yang mereka lalui. Dan kita juga selain merasa gembira, merasa sedih, kita juga perlu merasa marah. Kenapa kita perlu merasa marah? Kerana kezaliman berlaku di depan mata kita. Khabar kezaliman walaupun ia berlaku di jauh sana datang kepada kita, dan kita perlu berasa marah. Dan ini biasa fitrah manusia, khususnya Muslim yang tidak senang dengan kezaliman yang berlaku di depan matanya ataupun apa yang didengar daripada telinganya. Dan kita patut berasa marah dengan manusia yang berlaku zalim terhadap manusia yang lain, khususnya terhadap golongan yang kurang upaya. Juga kita patut merasa marah terhadap mereka yang berkuasa,
yang hanya melihat kezaliman berlaku tanpa melakukan apa-apa. Dan yang lebih teruk lagi, kita patut merasa marah terhadap mereka yang berpartisipasi dalam kezaliman tersebut. Seakan-akan kelakuan mereka yang zalim ini, seakan-akan Allah SWT tidak wujud dalam hidup mereka. Allah pencipta segala urusan, pencipta dunia, pencipta diri mereka sendiri tidak wujud dalam dunia ini. Mereka sangat angkuh dan seperti dia mereka merasakan mereka yang menciptakan dunia ini bukan Allah SWT. Dan mereka yang mematikan, mereka juga yang menghidupkan. Dan sepertinya mereka ingin mengatakan seperti mana kata Fir'aun yang dinukilkan di dalam Al-Quran surah An-Nazi'at, ana rabbukumul a'la, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Dan inilah kelakuan orang zalim, yang khususnya mereka tidak percaya kepada keberadaan Allah SWT. Juga ada dari kita dengan rasa sedih, dengan rasa marah, dan bukan dengan situasi yang kita hadapi ini, melihat pada diri sendiri, kita merasa putus asa. Kita merasa lemah, tidak dapat melakukan apa-apa. Namun saya nasihatkan, pada bulan Ramadan ini, rasa lemah, rasa putus asa, rasa tidak dapat melakukan apa-apa, perlu kita buang jauh-jauh. Kerana kita berada di bulan Ramadan. Kita berada di bulan di mana masanya untuk kita berusaha, masanya untuk kita berharap, dan masa untuk kita berdoa. Berdoa kepada Allah SWT, Tuhan pencipta bumi, Tuhan pencipta manusia, Tuhan yang menguruskan segala urusan di dunia ini. Maka ini masanya kita berdoa kepada Allah SWT. Dan ini ajakan Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 186. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperoleh kebenaran. Maka gantilah perasaan putus asa yang ada dalam diri kita dengan rasa pengharapan, khususnya agar doa kita dikabulkan oleh Allah SWT sepanjang bulan ini, dan juga agar Allah SWT mendatangkan pertolongan yang dekat, nasrun qarib, buat saudara mara kita yang tersiksa. Dan mungkin perasaan yang terakhir yang saya harap kita perlu adakan dalam bulan Ramadan ini, jika tidak ada pada luar Ramadan, kita kukuhkan dalam bulan Ramadan ini jika tidak ada dalam bulan-bulan yang sebelum ini, iaitu kita harus merasakan kesatuan antara kita semua dan berusaha untuk bersatu padu. Di saat inilah kita harus bersatu. Di saat inilah kita harus bersama. Dan di saat inilah kita patut harus ikhlas saling sayang menyayangi. Firman Allah SWT, inna hadhi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Maksudnya sesungguhnya ini adalah umat kamu, umat yang satu, dan aku adalah Tuhan kamu, maka beribadahlah kepadaku. Dan untuk kita bersatu, untuk kita kukuh bersama, untuk kita merasakan kesatuan dan berusaha ke arahnya, ada beberapa perkara fundamental yang perlu ada pada dalam usaha ini. Yang pertama, kita perlu ada sifat rahmah, dan ia perlu menjadi nilai fondasi dalam diri kita.
seperti mana ia menjadi nilai fondasi dalam diri Nabi Muhammad SAW. Kedua, tinggalkan keangkuhan diri. Tinggalkan kesombongan. Jangan kita merasa besar dan juga jangan kita merasa diri kita terlalu benar. Ketiga, jangan menyakiti orang lain. Jangan berlaku hasad. Jangan memalukan orang lain dan menjatuhkan mereka. Kita harus ada sensitivity, be sensitive, dan kita harus ada empathy and empathize towards other people. Seterusnya, yang keempat, jangan sibukkan diri dalam perdebatan-perdebatan yang tidak bermanfaat ataupun perdebatan yang bukan prioriti dalam diri kita, dan apalagi perdebatan-perdebatan yang memecah belahkan. Daripada kita baru-baru ini sibuk ingin menetapkan di mana Allah Subhanahu wa taala. Daripada kita berbincang terlalu mendalam dalam perkara tersebut, sebaiknya kita mengajak orang merasai keagungan Allah Subhanahu wa taala dan merasai kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dan ajak umat manusia untuk bersatu padu. Itulah diskusi, itulah perdebatan yang perlu kita adakan dalam usaha kita sepanjang bulan Ramadan ini. Dan yang kelima, kita bersama dalam menjalankan ibadah dan kebaikan. Bersatu padu dalam menjalankan ibadah dan juga kebaikan. Solatlah bersama. Ingatlah Allah Subhanahu wa taala bersama. Contohilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara bersama. Infaklah secara bersama. Bantulah orang lain bersama. Dan usahakan kerja dakwah kita bersama. Dan sesungguhnya banyak perkara yang kita boleh lakukan bersama dan dapat mengukuhkan kesatuan antara kita semua. Walaupun fikrah kita terkadang berbeza, cara pandang kita berbeza, walaupun persepsi kita berbeza, tetapi kita adalah umat yang satu. Kita harus menyatukan, bukan memisahkan, bukan memecah belahkan. Jemaah sidang Ramadan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam bulan Ramadan ini adalah merupakan satu peluang yang Allah berikan kepada kita semua. Ambillah peluang ini untuk kita perbaiki diri kita. Mencari pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Mencari pengampunan Allah Subhanahu wa taala dan menyatukan diri kita dengan segenap umat yang memerlukan kesatuan ini untuk menjadi kukuh kembali, untuk menjadi kuat kembali, dan untuk menentang segala bentuk kezaliman yang ada dalam hari ini dan juga kezaliman yang bakal berlaku pada masa-masa akan datang, pada masa-masa fitnah ini. Semoga Allah SWT menerima segala amal soleh kita pada bulan Ramadan ini. Semoga Allah mengukuhkan kita dalam kesatuan, dalam jemaah yang satu, yang kuat dan bersatu padu. Dan semoga Allah SWT memberikan kita kekuatan untuk menjalani segala urusan pada bulan ini dan bulan-bulan seterusnya. Dan semoga Allah Ta'ala menerima kebaikan yang kita lakukan dan Allah meninggalkan kita dari segala bentuk kejahatan dan segala bentuk kezaliman. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.